mtsogoleri oyambirira wa dziko lino malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Timafuna timvetsetse pamenepo kuti kodi nkhani ya maphunziro kuti azitchedwa dotolo Dr. Kamuzu Banda. Kodi udoctor wake udali wa PhD kapena adapanga medicine yeni. Dr. Banda amachedwa Dr. Banda. Not kuti ngati honorary doctorate. Inani nkhani kuti anapita ku school anali dokotala. Abanga za surgery ndito. Koma tine kuti Dr. Banda kuti afike size yoti akupanga school apite kunja. Sabada yatha na fotokozo na kuti anapanga school yake ndipo nana kuti kuntunthama ndiye kenako anadza pangidwa transfer kupita kumala ina ochida kuti ku Chilanga. Kumene kuonekana ika school kuona kuti primary yomweyo koma makalasi yake apatsogolo pang'ono chifukwa nthawi imeneyo nene kuti anthu achikuda mbiri samapatsidwa moyo okwanira kuti akhoza kuphunzira. Ndiye iyeyo anapita ku Chilanga kuja nditu mpaka na kumene amamaliza school yake around that was standard 3. Koma ukamaliza school imeneyo school ina kumene ukaphunzire ku Livingstonia. Kumpoto. Kumpoto kumeneko. Chifukwa Kasungu ndi kumpoto suri kwa chita kutalikana kwambiri. Fandi panga malire amzimba ndi Kasungu. Nde kuti ukapezeke school imene ya ku Livingstonia pamaena imene machodeto Overton umayenera kuti ulembe mayeso aku school kuchilanga kuja ukakhonza mayeso amenewa ndio mene tsopano umayenera kuti upite ku school imeneyi ya ku Livingstonia. Ndi chifukwa chake anthu ena amayenera kuti Dr. Banda anaphunzirapo ku Livingstonia. Ndipo pali mabuku angapo amene alemba zimene zozo. Koma information imene yonena kuti Dr. Banda anaphunzira ku Livingstonia information imeneyo ilibe mbono ogwirika ngakhale kuti mabuku ena analemba. Koma chimene chichodziwika nchonena kuti Dr. Banda tsiku imene amalemba mangati ma interview oti wamaliza school yawo akuyenera kuti tsopano maklasi ena akapangire ku Livingstonia kunapezeka kuti ali moholo nkulemba mayeso amenewo okonzekera kuti akaphunzire ku Livingstonia. Kunapezeka na kuti chifukwa cha msinkhu wake fa Dr. Banda anali wamfupi msinkhu. Nde mmene amalemba mayeso moholo imeneyi patsogolo pake panali student wina. Nde pofuna kuti aone zimene zalembedwa pa board anakhala ngati kuti afuna ayimirire aone zimene zalembedwa pa board pacha. Nde munthu amene amayang'anira mayeso ngati chileta maganizo mwakana wochisungu amati Dr. Banda afuna kuti afuna kubera mayeso. Choncho anampanga disqualify kuti tsopano sapita sokaphunzira ku Livingstonia kwa Overton manena kuja. Zimene zidamukhudza kwambiri Dr. Banda chifukwa amati kuyimirirapo amafuna aone pa board futa anali wamfupi msinkhu. Koma invigilata amaganiza kuti mwina afuna aonene mzake amene ali patsogolo pakepe. Ndiye kunkhani yoti kukachita udotolo zinaenda bwanji choka ku Malawi ukapanga udotolo kunja asanakhale wandali. Kupanga udotolo by 1915 anapanga chisankho choti tsopano afuna apita kunja. Ndipo ulendo wake adanyamuka wapansi okuchoka ku Kasungu mpaka nakufika ku Zimbabwe. Nthawi imene anthu ambiri amayenda wapansi. Ndiye kuchoka ku Zimbabwe uku anagwira ntchito pang'ono ku kampani ya migodi komanso adagwira penako ndimene ananyamuka kumapita mdziko la South Africa kumene amakagwiranso ntchito. Kuchoka mdziko la South Africa adawiyatsa that was 1917 ndimene tsopano anachokera ku South Africa kupita mdziko la America ku school ina imene machoti Wilberforce Academy. Kumeneko ndi kumene adayamba kupanga choyambirira anali school imene amakaphunzira zokhudza linguistic zokhudza chilankhulo. Ndi chifukwa kuti adali munthu amene oti ka school wapangako anthu ena Angereza damba kumagwiritsa ntchito kuti panali mzungu wina amene ankapanga research nkhani yokhudza zilankhulo zakuno ku Africa. Ndiye mzungu ameneyu ndi amene ataona kuti Dr. Banda akuna kuti amatha Chingerezi komanso kudziwa zilankhulo zambiri anayamba kumagwiritsa ntchito. Ndiye ndalama zimene amazipeza kupyolera ku project imeneyi zimene zija zimene adaganiza tsopano kuti afuna apange za udotolo. Ndi anapita ku Mehare Medical College kumene adayamba kupanga tsopano diploma yake yokhudza za zokhudza that is medical doctor. Ndiye timadziwa kuti anabwera kuno ku Malawi ndi kukhala prime minister. Chinachitika ndi chani? Dr. Banda tabwera kuno kubwera kwake ku Malawi anabwera kunoko 1958. Koma before 1958 mene amapanga za udotolo kumeneko ankalumikizana bendi anthu ena kuno ku Malawi. Mafumu achitsanzo afuma amwase anakuti 1939 anakumana nawo chifukwa Dr. Banda ali ku America anadzapita ku England. Ndi ku England ko 1939 ndimwe Dr. Banda anakumana afuma amwase. Ndi zimene zimachitika kuno ku Nyasalande welfare anthu achikuda mene amazunzikira ndi boma la Angerezi zonse zija amazidziwa.
ndi kuti tsopano chidwi chake chinali chofuna kuti afuna abwere kuno ku Nyasaland. Koma kubwera kuno ku Nyasaland adabwera zinthu ziwiri. Choyamba ngati waphunzira za udokotala amafuna kuti abwere kuno adzathandiza anthu achikuda amene akusowekera thandizo la zachipatala. Komanso athandizane ndi kagulu kena kamene kanayamba za ndale ngati limene lidayambitsa chipani cha Nyasaland African Congress. Ndi chifukwa cha zimene chidwi chake chobwera kuno mdziko la Malawi chinayamba. Koma boma la Angereza lidanena kuti silingampatse chilolezo choti Dr. Banda abwere kuno ku Nyasaland mwina zilakhala ngati zili ndalezo ndi choncho. Koma sangampatse chilolezo choti azagwire ntchito zachipatala. Chifukwa qualification imene anayipeza mdziko la America si malola kuti akhoza kugwira ntchito zaikuno. Chifukwa adamuwuza kuti ngati zili zimenezo apange maphunziro ake mdziko la England akapange degree ya udokotala. Ndi anapanga tsopano degree ya udokotala ija. Mmenemo before 1958. That is before 1958. Kubwera kunoko. Before 1958. Okay. Ndi zimene zija zimachitika ndithu mpaka amene amaliza maphunziro ake ndimene anaganiza kuti tsopano ndipite ku Nyasaland koma analowera ku Ghana. Ku Ghana ko kuti nthawi imene atamba kulumikizana ndi president oyambirira wa dziko la Ghana amene ali Dr. Kwame Nkrumah. Ndi kupita ku Ghana ko kunali kufuna kuti akagwire ntchito zake zachipatala komanso akafuna akaphunzire kodi nkhani za ndale zimayenda bwanji. Chifukwa Dr. Kwame Nkrumah anali katakwe pa nkhani yokhudza kuyendetsa ndale komanso makamaka pofuna kulimbana ndi boma la Angereza. Suja amalimbana ndi Patrice Lumumba. Kwame Nkrumah. Kangalo amalumikizana nthawi inayo. Inde. Nde iye kuna kupita kumeneko tsopano kuti akaphunzire zimenezo. Nde ndichifukwa anapita ko that was 1950 around 1950s 1958 imene ankachokera ku Ghana kumabwera kuno ku Nyasaland pamene panali tsopano panali pa 6 July. So pa 6 July apa ndi tsiku linake loti it's not a coincidence koma kukhala kuli pali china chake ndithu chimene chinapangidwa plan. Chifukwa pa 6 July ndi tsiku limene Dr. Banda amene ankachoka ku South Africa kupita ku America panenso pa 6 July. Komanso amene Dr. Banda ankachoka ku 1958 kubwera kuno ku Malawi pane pa 6 July. Okay. Pa 6 July 1964 ndi tsiku limene dziko la Malawi linalandira ufulu odzilamulira. Kwa mzathu amene mwangoyatsa kumene kanima wanu wa Msati ndi kulandireni mkatikati mwa programu ya ndale mbuyomu. Sabata ino muli ndine Evans Matola ndipo ndikucheza ndi historian John Gunde makamaka potambatsula nkhani ya Kamuzu asanakhale wa ndale. Padakali pano tilitu pa nkhani yokhudza kuti Kamuzu ali ku Ghana kuti azibwera ku Malawi mukamba za pa 6 July. Ena amanena kuti Kamuzu amene anabwera kunoko isi wakuno amene anabwera aya anali ninzake wa ku Ghana adalidi weniweni amene tikunkambayi. Anthu amakamba zimenezo ndipo dzina limene malichone munthu wena utchera kuti Richard amene anali nzake wa Dr. Banda. Okay. While they were in America. Nde anthu ndinafotokoza sabata yatha ndifungayi kunena kuti nkhani zonsezi anthu amazitchula chifukwa china kuti palibe zambiri zimene zinalembedwa zokhudza Dr. Banda. Kupatula blood amene ndikunenayi amene biographer wa Dr. Banda. Nde anthu ambiri akhala kukamba zambiri koma zonena kuti Dr. Banda kapena Kamuzu amene abwera kuno ndi wa fake zimene zija ndi zabodza. Chifukwa mukaona tanyi yake mene amachitira zinthu zake andi mutati mufufuze mpange research ya speech amene Dr. Banda amalankhula mudzapeza kuti Dr. Banda pambali paona kuti amalankhula Chingerezi akakhala kuti omasulirayu wamasulira mwake mosemphana ndi imene Dr. Banda anafotokozera. Dr. Banda could even correct that person kuna kuti ayi ndipo popanga corrective samagwiritsa ntchito chizungu amagwiritsa ntchito chichewa. Alright. So mukamba kuti anabwera kuno ku Malawi amalumikiza ndi African Nyasaland Congress. Adampanga bwanji sport. Chifukwa ukamba kuti ndi munthu amene anapanga za linguistic, ndi munthu amene akupanga za udotolo, ndi munthu amene sanapange practice politics, koma kagulu ka chipani kandale African Nyasaland Congress akumupanga sport mwakamba za mfumu amwase ndi umanena kuti tabwerani kuno. Anapanga bwanji sport kuti yeye akafike size oti wavomera nkulowa ndale. Kumpanga sport kunayambira even imene amachoka ku Dr. Banda anthu akuna mapanga follow. For he was writing. Amalembera na makalata. Nde progress imene imachitika mdziko la South Africa ali mdziko la America anthu akuna mamtsata. Komanso imene amakumana mfumu amwase mchaka cha 1939 anali atamuona Kamuzu kuti chidwi cha iyeyo cha dziko la Nyasaland chinalipobe. Ndifake mafusa ambiri amene amafusa mmene anthu kunakukhalira. Nkhani zokhudza za moyo wa anthu zikhala bwanji, nkhani zokhudza chipata zikhala bwanji, kodi mfundo za Angerezi zimene zikupondereza anthu achikuda ndi ziti. Ndifake chifukwa cha chidwi chimenecho komanso sichokhacho kwambiri amatengera kuti nthawi imeneyo kuti Dr. Banda ali ndi ndalama. Nde amadziwa kuti soda anali nayo wambiri. Nde paona kuti munthu uyu akuoneka kuti chidwi pandale ali nacho.
komaso nkhani zokhudza welfare yathu akumafusafusa komaso isoda amene mukufotokozera ngokwanira I think munthu amene akhoza kutithandiza titambweretsa kuno kuti atsogole chipani cha Nyasa and African Congress. Pamene amafika timamvesedwa kuti anafika pa Chileka International Airport panopa ndi Bagiri Muluzi International Airport. Paja tikumva choncho. Panopa. Tatifotokozereni mwachuchuchu. Akufika pa Bagiri Muluzi International Airport. Imene madziwika kuti Chileka International Airport. Akulandiridwa ndi akulu African Nyasa and Congress. Zinali mota. Mene Dr. Banda before pa 6 July 1958 nkuti mbuyomu atalepherapo kuti akubwera chifukwa anthu anasonkhana, that is before pa 6 July 1958 koma tsiku limene ankafuna kubwera anakanika chifukwa anali kuti amveka mphekesera kuti boma la Angerezi lapanga plan kuti akangofika akonkwiratu chifukwa tsiku lijana lisintha kufika pa 6 July 1958 kubwera kwake kunengelera kuti anthu tsopano akuona kuti mpulumutsi amene angatipulumutse mu nsinga za Angerezi ndamene wafikayo chifukwa mmene kuti dzina lake ngakhale kuti ambiri analoti sanamuone mwina nkangomva chifukwa kuti atatha zaka zokwana 42 jokereni mdziko muno koma anthu anamulandira kwa mwamphamvu chifukwa akuluakulu a chipani cha Nyasa and African Congress nkuti dzina la Kamuzu atalifalitsa kale mmenemo akudziwa kuti mpulumutsi wathu mesiya wathu ndi amene akubwerayo ndi anthu ambiri ndithu anakamulandira pa Chileka palitu kuti pa Bagiri Muluzi International Airport. Kumulandira kwake kudali kunena kuti tsopano anali atavomereza kale kuti amene akhale mtsogoli wa chipani cha Nyasa and African Congress ndi ameneyo. Ndi kubwera kwa Dr. Banda kunapatsa mangolomera anthu ambiri makamaka anyamata amene amachoti ma radicals amenenso amachoti ma young turks gulachi na masauko chipembere yatuta chisiza dunduzu chisiza ndi anthu ena ndi amene tsopano achina chakufa achakufa chahana no by then komaso ada I believe by 1940s asanabadwe. That is chakufa chahana. Situ kukamba 58 kuti akubwera. Oh, you mean 58? Yes. Yeah, ndikuti chakufa chahana so kuti by then he was very young. Okay. Komaso si mumbiri ya dziko la Malawi by then he was not there. Okay. Koma tukamba za Dr. Banda una kuti tsopano amene ankabwera kuna apezeka kunena kuti anthu ambiri anamulandira. Ndi kumulandira kwawo kuja kudampangitsa kuti Dr. Banda akhaleso mtsogolero wa chipani cha Nyasa and African Congress. It was by default kungobwera basi. That's what they agreed even before he arrived here. Anagwirizana na kuti because Dr. Banda gave one condition kuti if I'm returning to Nyasaland ndikubwera with one condition. Yonena kuti ndikhala mtsogolero wa chipani cha Nyasa and African Congress. Anali munthu abwino kuti kungobwera basi osapanga chisankho cha ndibwera ndikuno. Komanso tikhoza kuona kuti democracy wanali betu. Yeah, sometimes it's not every time mungane kuti let's go for democracy. Sometimes ngati anthuwo ali palibe amene akuonetsa kuti ndi chiti mbuyo mukuti chipani cha Nyasa and African Congress chili ndi mbiri yonyasa makamaka munkhani yokhudza kayendetsedwe ka chipani. Before Dr. Banda, when Dr. Banda amene anali kunja amatumiza ndalama zothandizira chipani cha Nyasa and African Congress. Ndipo kunali anthu ambiri amene ndalama zija amaziononga sizimagwira ntchito yake. Kodi chipani ichi chinkatsogoleredwa ndi ndani? Chinkatsogoleredwa ndi ndani before Kamuzu? By 1940 there was Levi Zililo Momba and James Frederick Sangala. These are the founders of Nyasa and African Congress. What about Attorney Oton Chirwa? Oton Chirwa anali ngati tsopano nyamata amene tsopano angula mchipani cha Nyasa and African Congress. Koma amene chipani chamachithetsa mu 1959 after declaring the state of emergency. Oton Chirwa ndi Aleke Banda ndamene anapanga found chipani cha Malawi Congress Party. So that's many zina khalira. Ndi kubwera kwake kunena kuti tsopano anthu anokuti direction yoti tikhoza kuvukamo mu nkhanza za Angerezi ikuona kuti yamba kuoneka tsopano. So timakamba kuona kuti mafunso kuti kodi democracy panalibe nthawi zina it's not always kuti ngoti let's go for democracy. Nthawi zina munthu amakhala kuti munthu andikuthekera basi kuti akhoza kukhala mtsogoleri. One financial maso yake ndiyabuno bwino zero alinazo wophunzira ndesi mukalenso timangoti basi tingoona ngati nazo ndalama tikapitaso kumasankho kapena. Ndiye atatenga chipani cha African Nyasa and Congress. Nyasa and African Congress. Nyasa and African Congress. Wachitenga Kamuzu. Timamva nkhani yokhuza kuti anamangidwa. Yes. Zinakhala bwanji kuti azungu ayambe kukhala inthengenenge kuyamba kukhanga tutamba kumuopa kufika size yoti akumumanga. Fa pene panda kuti wajoin active politics. Ya apa tsopano kunena kuti wavomera kuti iyeyo ndi wandale. Ndipo zoti wabwera kudzapanga nkhani zokhudza za chipatala amene apangira zimenezo kunena kuzitaya tsopano. Zimenezi jazo chifoti kubwera kwake kunapanga mobilize amalawi ambiri. Anthu amalawi ambiri anali pambuyo pa chipani cha Nyasa and African Congress komanso kumuona ngati mpulumutsi wawo. Zimenezi zimapereka pressure ku boma la Angerezi. Chifukwa amadziwa kuti mmene tikuteremo bomali tikuliluza iyi.
Ndi zimene zija boma la Angerezi linayesetsa kupeza njira zina kuti kodi tingathane bwanji ndi Dr. Banda. Chifukwa mmene mukuti madera ambiri m'Malawi muno anthu akupanga ziwawa. Kukaronga, kunkhatabe, ku Blantyre kuno, komaso kulimbi, malo ambiri anthu atayamba ziwawa. Ndifoti anali kuti ayamba ziwawa. Zimene zija boma la Angerezi silikanachitira mwina. Ndifoke pa 3 March 1959 anakhazikitsa ulamuliro wamphamvu ona kuti cholinga amafuna kuti alepheretse anthu achikuda amene akulimbana ndi boma la Angerezi. So atabwera apa anthu kumachita matemo dziko lonse amamukhulupirirabe kuti Kamuzu ni munthu abwino. Panalibenso munthu wina, panalibenso dzina lile limwe nganalitchula kupatula Kamuzu. Kamuzu anali munthu abwino. Anali munthu abwino. By 1959. By 1959. Kumangidwa kwa anthu ankaona ngati kuti azungu amulakwira. Amaona kuti okay, sikuleso kuti it was automatic kuti azungu achoke basi mtsogoleri akhale yemwe. Okay. Ndiyeno kuti afike kuchoka kwake kundende, what happened? 1959 mena amangidwa, by 1960 somewhere in April. Ndipo Dr. Banda amatulutsidwa kundende. Chifana akamsiya ndende ya kugweru mdziko la Zimbabwe. Ndi mena mabwera kuno anapeza kuti gulu lachi na Otto Chirwa komanso Aleke Banda apanga found chipani cha Malawi Congress Party. Kamuzu didn't find Malawi Congress Party. Dr. Banda Kamuzu. Malawi Congress Party inambitsidwa ndi Aleke Banda komanso Otto Chirwa. Mmene Dr. Banda ali kundende. Koma Dr. Banda was just providing instruction on how they can run this party. Okay. Sura nangopanga kuti basi kuti Dr. Banda chifuta ali kundende tikumusi ayi pamakhala kulumikizana amene ngawapangire zinthu zawo. Koma kunali kuti chipani chayambitsidwa ndi Otto Chirwa komanso Aleke Banda. Kutuluka kundende anatenganso udindo wa president mwa ngati zisankho pamene ngoti basi bwerani mukhala. It was already automatic kutuluka kundende kuchoka kugwero kubwera kuno. Dr. Banda anatenga utsogoleri kwa chipani cha Malawi Congress Party. Mwina gawo limene limalizepo kuti chipani cha Malawi Congress chitayambitsidwa chinali ni mbiri zotani. Chifukwa munakamba kuti African National Congress chinali ni mbiri zoyipa. Ichi cha MCP chitayambitsidwa ndi achina Otto Chirwa chinali ni mbiri zotani. Mwina tikana kuti ngati chipani that would be too general. Okay. Koma kuti tine kuti kodi kuchoka Meti Mandela flow dzira mulina mwina 1964 boma linayendetsedwa motani. Okay. Amene kupatula I know kuti sabata ya mawa tikhali tukamba nkhani imene kuti sono wapanga ascent to power ndi president kapena ndi prime minister. Komano kuti changoyamba iye wachoka kundende wachitenga chimamveka ndi fungo lotani. Anthu ambiri chinayi chipani chimene amachikonda as the only nationalist party anthu anachikhulupirira. Sene kuti mwina kukhulupirira chipani koma kuti Dr. Banda chifukwa chipani chimakhala ndi anthu. Koma in this case tukamba za Dr. Banda. Kuna kuti anthu ambiri anakhulupirira kwambiri Dr. Banda. Kuna kuti munthu uyu kuna kuti dziko lakhoza kutiyendetsera bwino. Ndipo ngati anthu achikuda angamve kukoma ndi kuti siriyang'ananso kwina tiyang'ana kwa Dr. Banda. Ndi even ngakhale utsogoleri wake from mena matuluka 1961 kuna achitika masankho analonena kuti tsopano afuna asankhe masiku anadimana kuti aphunga nyumba malamulo koma nthawi imene mati legislative council. Ndipo chipani cha Malawi Congress Party chinasesa mipando yambiri ya aphunga nyumba malamulo amene 1961 anapita ku parliament. Ndi kuti boma lovomerezeka ngakhale likutsogozedwa ndi Angerezi koma aphunga nyumba malamulo amene alipo ndi anthu achikuda. Ndimafuna ndimvesese pomaliza funso langa lomaliza mugawo limeneyi. Pa nthawi imene tikutchedwa be Nyasaland African Congress amene Nyasaland tisanafike Malawi by 1961 li dziko la Nyasaland. Yes. Sono tikutchedwa Nyasaland koma chipani ichi chikutchedwa Malawi Congress Party. Limachera kuti dzina la Malawi Congress Party pa chifukwa chona kuti dzina la kuti Malawi ndi dzina limene linalipo kale even before dzina la Nyasaland. For dzina la kuti Malawi limachokera kumawu kuti Maravi. Okay. Kunali kingdom imene inalipo imene imachokera kuti Maravi Kingdom. Ndipo Amaravi ndi mtundu wa anthu umene unachokera mdziko la DRC. Ndipo anafika kuno ma 1400. Ndi anthu amachokera Maravi. So that word yakuti Maravi imatanthauza kuti flames of fire. Chimodzimodzinso Malawi ndi flames of fire. Ndi anthuwa anapanga adopt dzinali limene lichedwa kuti Malawi. They preferred Malawi not Maravi. Okay. Yes. Ndiye kuti iyeyo anazabweretsa dziko la Malawi kuti likhalira dziko formally atapanga kale adoptiso kuti likhalira chipani. La chipani, yes.
ndikuthokozeni kwambiri. Tathokoza kwambiri. Tiyimire pamenepo Zikomo kwambiri. mu gawo lino la program imene ya ndale mbuyomo. Zikomo kwambiri. Sabata yamawa ndikhoza osabwera pano mzanga fungayi akhuza kubwera pano kuti adzatenge chimenechi chabwino bwana muchipititsa patsogolo. Tathokoza. Koma ndikuyamikeni kwambiri. Zikomo kwambiri. Ndikuyamikeni kwambiri. Zikomo. Ndi mmene mumene tafikiranso kumapeto ndi gawo lachiwiri la program ya ndale mbuyomo pano pa Mzati Television. Ine langa dzina ndi Evans Matola ndipo ndinali ndi John Gonde amene ndi historian. Pakamera panali Joe Msomera komanso Edina Bennett. Ndipo sabata yamawa tikhalenso tikubwera pano kuzakupatsirani gawo lina loti timvesese kuti kodi Kamuzu analamulira motani ndi zinthu ziti zimene zidachitika pa ndale mu ulamuliro wake. N'chifukwa chake programu iyi ikutchedwa ndale mbuyomo. Mwakoma nonse.